Lakha 81 polling station Umpho along MP, MLA kilik ahut asonsi non kevangji MAC kilik ahut pen methang arong along vote chejok long nangpo pura haladak arat atum kehang. Labangso arong lake Umpho pu a-center lo. Lakha 4 Socheng MAC constituency arlo isi arong barim nei pulote labangso Umpho arong ta elonglo. Bangso ahavar along hako pen kachobochebom sonthom akhei do. Karbi, Nepali, anparta Nochan mate sang kechep puta pu. Kadokave labangso arong along don 70 sose adon aphai do. Ingti Menthu abaha iroi ahithi kehungdun lake Khanduli, Langhemphi anparta Hamren ahithi along henlo. Karbi Anglong athengno rong asar Arkoi Hanse pen nangkapachinidun alamthe lapuson henlo. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kapadoponji kilik ahut lakha 81 polling station Umpho along vote chejok long nangpo. Si pini dak PS Umpho, PS number 81. Ilitum kedamtang aningkan an sitame MP, MLA election an tame nelitum dak rong rup alongsi nelitum dak emethang PS alongsi ilitum kani vote chejok longbomlo. Sita non abang ke rat atum pen kesung abang isi alamthe dokok, lasi kethe keding atum aphan kapachinidun kangtung alam ke nelitum non MAC pu abang laso kejok abang nelitum rong arlo la PS number 81 along nelitum chejok longle. Athema nelitum aphan laso abang non abang amat abang ke order ta avedet. Labangso arong Umpho polling station along vote kachejokpon ik longtang lake MP lapen MLA kilik ahut ansi alanglitum chejokpon longchot. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut apor abang ke ahavar kaprek adimsi alanglitum palidam nangkok titi. Kedo kedam akesung alam pen saru sarhang atum aphan jinso pen non kevangji MAC kilik ahut pen ke methang adonri along vote chejokpon longpo pusi local MAC Rupsing Teron aphan ning chethelo. Athema dak saru sareng arleng dokok, amat lasi kedo kedam ta toraja tovar amukha ta pan me-o-edet, lasi laso non iphong kejok longji aphan lasi ladak Umpho PS number 81 along ta non la election kejok longji aphan laso polling station la prapjin pen itum aphan nangpi pusi nelitum chingki alamthepi abang ke labang nangpechokpi ik pusonte nelitum dak rong rup kebi kethe lapen ke sareng saru arleng atum anta ansi ning arongji pusi nelitum ahin pen choningri iklo. Alanglitum arong arat kedamtang apor ahut vote epak kachejokdam nangji aphan ko-an akesung lone. Labangso alam lake Karbi Anglong Autonomous Council kilikpon ahut alam lo. Rong asar alamthe pen kelongpon alamthe lapuson henlo. Am-i a polling station alongsi nelitum vote jokdam ikji. Seta Umpho arong pen kilometer 10 ajak dam nangkok. Kesung alamthe ke lapulo je dak tebok terai kejokdam pusitame nelitum am-i le jokdam pusitame nelitum dak pen 10 kilometer dolang. Lapen ke pu Langkircha punoi lason athak ta kilometer 10, lapen Umchera puta kilometer 10 dokoklang. Amat lasi aphrang ason son MP, MLA kejok long ahut ateng ason non la MAC election ta non iphong ta lason le jok longji pu asonte nelitum kesung avedetji. Lapuson akesung alamthe Karbi Anglong Live aphan klardak alamthe nangpachinidunsi non kevangji MAC kilik apor ahut pen lakha 81 Umpho polling station along vote epak chejokpon longlo pulote ansose sorkar aphan ning kangsam doji. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.